UNFC CEC ni ahkyak ai zuphpawng galaw nga ai shiga, Myen asuya Simsa Lam Komishin hte UNFC hpung ni jahku lang ngu na hkrum tsup bungban hpawng hpe galaw lu na matu, UNFC hpung a ginjaw salang ni laksan bungban hpawng hpe Nowemba 14 ya shani, Htai mungdan, Chiang Mai muklum na The Park Hotel kaw galaw nga ai lam chye lu ai. UNFC hpung a mung masa jahkrup bungban dak kasa hpung DPN hte Myen mung Simsa Lam Komishin PC ni a matsat lang na bungban hpawng hta lu la ai lunglam ni hpe DPN dak kasa hpung ni gawn UNFC ginjaw komiti hte tang madun shagrin la nhtawm, matut bungban ra ai lunglam ni a ntsa tsun jahpra la ai bungban hpawng re hpe chye lu ai. Ndai zuphpawng hta UNFC hpung malawm rai nga ai Mon Amyu Sha Party, NMSP, Karenni Amyu Sha Rawt Jat Party, KNPP, Lahu Democratic Union, LDU hte Yakhai Amyu Sha Kawngsi, ANC hpung ni shang lawm bungban ai re.